Anfet, sa fer 4 an de sela ki mo'nn al lor enn santie. Kot mo'nn trouv enn bout dibwa ki mo'nn trouv enn latet ladan kan dibwa la ti deza kare. E de la, mo'nn demann propriyeter la, eski mo kapav pran bout dibwa la? Li dir mwa, si ou trouv enn latet dan enn bout dibwa kare, be pran li. E li enn sinp pies ki mo pa'nn terminn ziska zordi e ki ena ankourazman pou mo'nn trouve atraver sa premie pies la, mo kapav kontigne, mo kapav persevere. Mo'nn aprann skilte par momem, mo'nn aste enn premie sizo, enn ti V, enn ti sizo plat. Mo'nn koumanse, e de la, mo'nn trouve kot bizin enn plizier kalite sizo. De bouch a bouch, mo'nn resi gagn enn de sizo pou mo, pa profesionel, me mo kapav debrouye avek sa. Lor mo deziem e trwaziem skiltir, mo pe koumans pa zis trouve, mo pe koumans gagn li, e so trouve plis so mesaz. Me alalong, li pe vinn enn siper plezir, li vinn ariv enn kinzenn, kot mo'nn trouve pa kapav gard pou mwa, bizin montre o piblik. E de la ki mo'nn al National Art Gallery, kot linn ed mwa pou mo premie expozision, kot mo'nn prezant 30 pies. 19 an, avan et skilter ou artis, mo ti crane operator. Savedir, antan ki crane operator, mo'nn trouv boukou soufrans. Mo'nn trouv boukou travayer pa resi akonpli zot rev. Me, ofet, mo bann skiltir, sak pies pas enn mesaz pozitif, kouma ed enn dimoun a akonpli so rev. E kouma ed enn dimoun osi sorti dan kelke soz. E kouma amelior enn, ninport ki tem ki mo trape, mo rod so, mo pa zis kritik enn tem, me mo rod so solision tem la, e de la mo expoz. Ofet, mo dispoze pou ed bann zenn, me ena enn problem de zouti, ki vremem manke lor marse, me si gagn dimoun ki ed nou pou gagn bann zouti, e mo pre pou ed bann zenn, bann nouvo, kre bann nouvo talan. E sa, li enn defi. Anmemtan, li enn defi, anmemtan, li enn gran plezir, parski li enn gran om. E anmemtan, li kronomet. Li enn defi kot mo'nn met enn kronomet, mo pou fer enn start, kot disi 4 zour, mo bizin termine. Pari reisi, ou'nn reisi atenn ou lobzektif. Rakont nou sa letap sirtou, kouma ou'nn realiz tousala, Misie Bernie. E se enn pari ki mo'nn lans momem. E ti enn, o koumansman, Li ti difisil parski mo pa ti ankor trouv morso dibwa ki li ladan, ki mo trouv li ladan la. E de la, apre demi zourne, mo'nn gagn pies la. Mo'nn koumans pies la avek bann gro zouti kouma las, sab. Me kan ariv a enn distans, 2 santimet, 1 santimet avek Misie Nelson Mandela, la, enn sizo, ti sizo, kot nou koumans atak li. Mo'nn mem travay ziska for tar. Sa inn pran mwa 4 zour, me mo'nn reysi mo obzektif avek enn gran lazwa. Enn moman done, ou dir pa li sa, Nelson Mandela dir pa li sa, pa sa kote la sa. Rakont nou sa letap la. Sa letap la, li'nn arive ver le 1 er dimatin, kot mo pe anvi trouv li enn fwa, me li pa pe paret ki se li. Li get mwa dan enn manier diferan, ki pa sa regar ki mo ti pe atann de Mandela la, me koumadir, li pe vinn enn, ti difisil. E ofet, mo ti ena enn lot peti ki mo ti fer lor enn plans, ki li sourian. Letan mo regard lot la la, lot la riy mwa, letan mo get sannla la, li ankor pe get mwa atraver. E de la, mo'nn aksepte dormi, me 5 er, mo'nn rekoumanse, la, mo'nn reysi gagn Nelson Mandela ki mo ti pe rode. Kan ou'nn reysi atenn sa lobzektif la, kouma ou santi ou? Se enn gran lazwa, se enn rekonpans ki larzan pa pou kapav donn mwa sa. Se sa travay, sa moman mo poz mo sizo la, se sa kado la, li extra. Li enn moman for ki mo'nn gagne atraver sa pies la. Misie Verny, ou pa konn desine, ou zis santi, ou skilte dapre seki ou profonder nam dir ou. Rakont nou sa. Ofet, mo pran enn morso dibwa, pe inport li kare, li ron. Mo regard li ziska ariv enn moman kot li, li pou koz ar mwa, li, li pou dir mwa ki ena ladan, e dan sa moman ki li dir mwa li ladan, lerla mo tir li. Mo pa pou les li ladan. E li enn zafer ki pa ariv toulezour, ena fwa li, ou kapav gagn poz dan ou lavi, 1 mwa, 2 mwa, ki pa trouv nanye. Ou vir dibwa la dan tou le sans, li pa le koze mem. Me ninport ki moman, ninport ki ler li koze, mo pou tir li. E mo pou tir li avek enn plezir. E larekonpans ankor ladan sa osi, dan tou pies ki ou trape, enn bout pa'nn kase, ou'nn tir li, parski personn pa kone ki ena dan ou servo. Ou kone, ou'nn reysi tir li, depan ki ena dan ou servo, ou'nn reysi tir li. Se sa larekonpans. 2014 pe rantre, ki ou defi pou sa lane la? Ki bann skiltir ou pe anvi fer? Ki portre ou anvi donn lavi dan dibwa ki ou pou touse? Lane 2014, li pou inpe o nivo artis, bann artis morisien ki'nn mark Lil Moris. Me mo ankor pe travay lor la. Fode ki mo trouv zot, mo'nn trouv zot, mo'nn trouv zot foto e tou. Me fode li, mwa, li rant dan mo servo. Deki li rant dan mo servo, lerla mwa, mo pou al rode dan ki dibwa li ete, e de la mo pou tir li. Kan ou pa skilter, ou transporter, rakont nou sa de lavi la. Se de lavi diferan. Ofet, kan mo pe skilte, mo telefonn sone, mo kapav poz sizo la, e de la al fer mo demenazman, mo deplasman meb e tou. Li enn metie ki permet mwa fer laskiltir e le transporter anmemtan. Sa laz arive la, ou sipoze ou pe arete, ek la ou pe koumanse. E ou pa santi, kouma ou santi ou, kouma ou, dan ou latet, kouma sa ete? Ofet, savedir pena laz mem pou koumanse. Mo pe donn enn lexanp pou bann dimoun ki dir, "Non, mwa, mo pa pou kapav fer sa, mwa." Me to kapav, to osi fer sa. Koumanse. Savedir ki li kapav lapintir, li kapav an ros, li kapav, to ena enn talan, pena enn laz, koumanse. E li pa kout nanye, li pa kout gro larzan pou koumanse. Enn ros, li gratwi, enn bout dibwa osi, li gratis lor later. Enn ti bout, to pou to seye, koumanse, to pou reysi twa. Donk, lavantir finn ena boukou bann dimoun, ou fam, ou zanfan ki ed ou. Zot ena boukou lamour, ankadre ou, donn ou sa ti bout la, ki ou ti voudre dir zot? Mo dir zot enn gran mersi. Mersi pou zot pasians ki zot ena, parski ena moman kot kan ou pe koumans gagn bann, seki bann la servi lemo kom inspirasion ou lide, kan ou koumans trouve, sa moman la, zot respe mwa. Kelke minit, apre, nou kontign koze. Si zot poz enn koze ar mwa, mo pa'nn reponn, zot kone mo pa la, zot esper 3 minit la, apre nou kontign konversasion la. E mem dan moman mo pe al fer mo premie expozision, sitiasion ti kritik, me pa'nn ena sitiasion kritik, tou pe al aste dibwa, pa'nn ena, zot tou inn partisipe, tou, e mwa, erezman, mo gagn lafami soude. Ladsi, mersi Bondie pou sa. Enn lot expozision an 2014 pe vini? Wi, enn lot expozision pe vini 2014, mo pe fer li a Roche Bois, dan sant sosial Roche Bois, par la grâce de Dieu.